Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nisa'gi ayat suba ayatagi kaidaurabage nakhoibu tat tawbasingi matangda kangbu ani thoklibasibo Allahna nakhoibu Allahna makhoibu ular tawhanbikhrabani makhoina tawjabadugi maramna makhoina lamjing beginning libra Allahna langphainakrabasing adubu Allahna lamfaina hankraba dugi kaidau nungdasu nangna amuk phanglaroi magidamak lambi ama makhoina pami nakhoibu thajahandaba makhoina thajadabagum makhoiga mananaba aduna lauruganu makhoibu michangsing oina makhoina hek changlaktri phawba Allah gi lambida makhoina laithokhrabadi phaw makhoibu amasung hatlu makhoibu nakhoina phangba mafam khudingda amasung lauruganu makhoi kana amatabu michang oina natraga tengbang binaba oina nattana adugumba mioi sing makhoina yaushin khaba hwachin khaba mioi kharagi manakta nakhoi amasung makhoi gi marakta sandhi lainaba natraga nakhoida lakpasing changjarakpasing achinba pok jaduna achinba pok jaduna makhoigi thamoi singda nakhoiga thengnagani khanbada natraga makhoigi mi singa thengnagani khanbada Allahna sumna oihan beginning biram labadi soidana ma lana makhoida mapangal hapiram gadabani nakhoigi nathakta adu oirabadi makhoina soidana mak thengnaramgani nakhoiga maram aduna makhoina handokchaduna lairaba nakhoidagi nakhoida lan horaktraba amasung nakhoida santigi wa horaklaba adu oirabadi Allahna pidre nakhoida makhoida khuthanabagi lambi nakhoina phangani atai atopa mising nakhoidagi soida ngamdana laijaba pamba aduga makhoigi misingdagi su soida ngamdana laijaba pamba adubu makhoibu mihaunaba changeng amada handuna purakpa khudingi makhoina aduda hekta chongsilli aduna makhoina nakhoidagi handoktuna laitrabadi natraga nakhoida santigi wa hodoraktrabadi natraga makhoigi makhutsingdu phajindrabadi phaw makhoibu amasung halu makhoibu nakhoina phangba mafam khudingda makhoidu Allahna nakhoida pirabani makhoigi mathakta adumna tawnabagi mayek sengnaba adhikar aduga kaidau nungdasu thajaraba amana thajaraba amabu thajaraba amana thajaraba amabu haloidabani kaidau nungdasu thajaraba amana thajaraba amabu haloidabani soiduna tawkhiba nattana aduga kanagumbana soiduna haluraba thajaraba amabu adu oirabadi mana thadokadabani minai yolhingdagi thajaraba minai ama amasung igi mamal pigadabani sikhrabadugi imung manungi misingda makhoina madu thadoktrabadi sadga oina tawimusung hatkraba miduna nakhoiga yengthinaba misingi maraktagi oiraba adubu masamakdi thajaba mi oiraba adu oirabadi thajaraba minai ama maning tamhangadabani adubu hatkraba midu nakhoiga sandi lainaba misingi manungdagi oiraba adu oirabadi igi mamal pigadabani magi imung manungi misingda aduga thajaraba minai amasung maning tamhangadabani tawimusung mana madu phangdraba thadoknaba minai laijadraba roja hengadabani tha ani lisang sitna asumna tawbagi niyam si Allah dagini Allah di matam khudingda khanglibani singlibani aduga kanagumba amana hatke khanna hatlabadi thajaraba amabu magi phangpham thokpadi janamni aduga ma matam chuppagi oina lairagadabani janamda thajaraba ma hatpataragade Allahna saurabani mangonda amasung sap tawrabani mabu aduga thaurang tawduna thamlabani magidamakta achauba dandi ama o thajabasing nakhoina Allah gi lambida lan gi damak chathokpa matamda
ꯊꯤꯖꯤꯟ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯃꯣꯃꯤꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯜꯂꯥꯍꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯔꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯨꯖꯥꯍꯤꯗꯤꯟꯁꯤꯡꯒ ꯃꯨꯖꯥꯍꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯁꯤꯡ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯔꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯨꯖꯥꯍꯤꯗꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯋꯥꯗꯥ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯨꯖꯥꯍꯤꯗꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯁꯤꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯜꯂꯥꯍꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯔꯤꯁꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯖꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯔꯤꯁꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯁꯣꯟꯖꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤ ꯊꯛꯇ ꯐꯔꯤꯁꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯍꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡ ꯇꯧꯖꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯖꯍꯟꯅꯝꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯝꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯜꯂꯥꯍꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ صدق الله العظيم